na utwiria kiri miaka iria itukite ni kwithiritwe kwina kunyia kwa arutwo ba airitu baria bethiritwe bakithoma kithomo bethiritwe bagituka o ta baria ba arume. Kuringana na ministry ya kithomo, wagi bwa arutwo ba airitu kiri mathomo mama ni burethete thina nene kiri wandikani, arume bakijukagia ngugi nyingi na airitu kwaga kwonekana. Data shows that there are fewer female graduates in the area of STEM education. This is not just a Kenyan problem, but it's a global problem. You'll also find that the disparity exists in employment in those institutions that are dealing with engineering and related sciences. You have more men than the ladies. Na kiri gucencia untu bubu, ministry ya kithomo igwatanite na ikundi bingi biti bia thirikari ta UNESCO, National Gender Equality Commission, Bodi nene ya Engineers ya Kenya, amwe na University ya Nairobi, ni ithithitie mucemanio wa ntuku ithatu kenda kwarania na arutwo 400 ba cukuru cia high school nkurani, kenda kuberithia ubataru bwa mathomo mama wona batonya university mwaka wa 2026, kagita karia thina nene ya arutwo ba airitu kurega kuthoma mathomo mama igwetetwe kwijira na kurega gwitikia ati baumba o ta ana ba arume. The girls are equally doing well. The few who end up in the School of Engineering, in medicine, in the STEM area, are equally performing well. A number are getting first class in their first degree and so. I think the whole thing is about, you know, stereotypes, you know, notions that, you know, girls, this is not meant for girls. There are many naysayers outside there. They're just as capable as the boys. And so we are here and we'll continue to be here. We'd like to encourage all our partners. We will forever be here to see that we see the change that we need, because I think the mantra is, "Leave nobody behind." You find that being Africans, we are socialized as girls to believe that we belong to certain places. And so that actually does affect, and it takes a lot of effort, you know, to break those barriers. But with this intervention of mentorship, we have actually seen a lot of transformation. And the mentorship is supposed to encourage girls to take that pathway so that we may have more engineers, and more mathematicians, people in technology, dealing, I mean, girls performing those jobs. Aciari nabo bandi yao bakiuraga gutetheria ana bao baria bari nkiumba kenda gutigara ni bakuthoma mathomo mama. They should also encourage their children to pursue these courses and provide for them maybe whatever other necessary materials that they require. Kuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathinya. Mutongeria wa nthiguru William Ruto ni ainyiritie ati atikiriria siasa cia kindurijo, akiuga antu baria bakuringa siasa iji batina kanya Kenya. Akiaria ari Taita Taveta, Ruto, uria munini wawe wa mbere Rigathi Gachagua engirwe na itia rimwe riri gutambia siasa cia kindurijo, ariuga siasa ta iji itina kanya Kenya. Miario iji ya Ruto ni igwati mbaru ni atongereria baria akuthingatene nabo, baria bakuuga bakamugwatia kurwa na siasa iji. Ruto nkuruki noritie thirikari cia kaunti kurera andu ria mbirioni 2 cia KEMSA nikenda bomba kwejana ngugi cibitarine. Baada ya kuunganisha wewe stima, sasa hapo mbele, sasa utajipanga. Sasa wewe. Ati mnasema niwaunganishie stima, alafu niwalipie bill? Hapana, hapana. Bill sasa kila mtu ni bidii yake. Kwa ni mambo ya jana na juzi. Tumesema tunataka hawa watoto wetu pia wasome. Watu wa Wundanyi, si namna hiyo? Mnajua elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tunaelewana? Na ndio tumesema ili tuweke usawa kwa mambo ya elimu, kila mtoto akienda shuleni tuwe na waalimu wa kutosha. Tumekuwa na shortage, na nilisema wakati nilisimama hapa kuomba kura yenu, tuko na shortage ya walimu 110,000. Na niliwaambia ndani ya miaka 5 nitaajiri walimu 110,000. Kufikia sasa, nataka mnisikize vizuri, kwa miaka 2 ya kwanza tumeajiri walimu 56,000. Mwaka huu, Disemba hii, tunaajiri walimu wengine 20,000. Hawa watakuwa sasa wamefikia walimu 76,000. Ile mambo ya NHIF.